Ko te mahi ka whai ake ko ngā pūkaha. Kei a koe tētahi pēke kei roto katoa ngā wāhanga e hiahiatia ana hei hanga i ngā pūkaha. Nō reira, ka tīmata tātou ma te tango i ngā pūkaha e toru, ka kite koe he aukume ēnei, ko ētahi kete hoki ēnei whakapiri kei roto. Ko tētahi mea nui mō ngā pūkaha, ka taea te hono i ngā waea ki ngā ahunga katoa, engari e hiahia ana tātou kia tika te neke o tō karetao. Arā, mēnā ka pana whakamua i te raumamao, me neke whakamua te karetao, kaua e hoki whakamuri. Nō reira, ko te mahi tuatahi ka tango i te pene Vivid, ā, ka tae i te pihi o te pūkaha kei te taha o te ira whiro mō ngā pūkaha e toru. Ahakoa ka hipokina te ira whiro ā muri ake, ka mōhio tonu tātou ki te wāhi o te hononga torunga. Ka mahi tere tātou i tēnei. Tērā pea, ka kite ka āhua kōpiko ētahi o ngā pou pūkaha, ka taea noa te whakatika mā ngā matimati. Ka oti tērā, ka tango au i ngā whakapiri. I ētahi kete kāore pea ēnei whakapiri, engari kei a tātou, nō reira, ka whakamahia. Ko ēnei hei paparanga tuatahi hei ārai i te wai me te wākihi kia kaua e uru ki roto i te pūkaha. Ka tango i te wāhanga tapawhā, ā, ka tākai mārire huri noa i te pūkaha. Kātahi ka tango i ngā wāhanga porowhita iti, ā, ka whakatakoto ki runga o te pūkaha, ā, ki raro hoki, pēnei tonu. He mea tino nui te ārai wai i ngā pūkaha, nā te mea mena ka uru atu te wai ki roto, ka pīrau, ā, kāore e mahi anō. Nō reira, ko tēnei te wāhanga tuatahi o te ārai wai. Ko te wāhanga tuarua, ko te whakamahi i te tepa kei roto i tō kete. Me hīpoki katoatia te pūkaha ki te tepa, ā, me tino āta mahi kia māheni, kia pai hoki te āhua. He maha ngā huarahi e taea ai. Kāore he aha te huarahi, me āta mahi noa. Ka whakatakoto au i tētahi wāhanga tēpa pēnei, kātahi ka whakakopa iho, ā, ka tō i te wā e whakakopa ana kia kīkī pai. Ka whakapaparahia ngā kōpaki kia māeneene. Kātahi ka haere ki tētahi atu wāhanga, ā, ka huri tonu, huri noa i te pūkaha pēnei. He mea nui kia hīpokina tuatahitia te runga me te raro, kātahi ka hīpokina ngā taha. Ka oti tēnei, kāore pea e tino, tino pai, engari he pai noa mō te kaupapa. Katahi ka haere ki tētahi atu taha, kei reira ngā pīhi e ārai ana, nō reira ka whakatakoto te tepa ki tētahi taha, katahi ka tō kia huri ki tērā taha. Ka tākai huri noa i taua pīhi, ā, ka pēhi kia māeneene ngā kōpaki. Kātahi ka mahi anō ki tētahi atu taha, ā, ka whakakī i ngā wāhi āputa. Pēnei. Ka mutu ko te wāhanga whakamutunga ka tango au i te rārangi tepa, ka tīmata ki te tapa. Ā, ka tō i te wā e tākai ana. Mā tēnei ka kīkī pai te tepa ki te pukaha, ā, ka hiri katoa ngā tapa. Kotahi noa te paparanga tepa e hiahiatia ana, kaua e tākai huri noa, huri noa, huri noa. Ā, koia nei, kua oti tētahi pūkaha te tākai, kua rite mō te tāhira e whai ake nei, ā, ka oti ngā pūkaha e rua e toe ana.